Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, selamat siang. Ya, selamat siang semuanya. Salam untuk teman-teman semua dan para pecinta-pecinta ternak kambing se-Indonesia, guys. Nah, di video kali ini saya berada lagi di hutan bambu ya. Ini dijuluki namanya nih Hutan Bambu Angker ya. Jadi saya itu hari ini kegiatannya kita lagi mau bersihkan ini bambu untuk pembuatan tenda, guys. Jadi kita pembuatan tendanya itu menggunakan bambu, guys ya. Jadi kami ini berempat, yang satunya tidak tahu kemana abang saya ya. Nah, ini sama Abang Radu dan Bapak Yuyu ya, Abang Yuyu. Oke, sebelum kita lanjut di videonya, jangan lupa dukungannya untuk teman-teman semua ya. Bantu saya dengan tekan tombol like, subscribe, karena like dan subscribe itu gratis ya. Semoga teman-teman semua diberikan kesehatan, rezeki yang lancar, amin semuanya, sehat-sehat ya semuanya ya. Oke, sebelum kita lanjut jangan lupa yang tadi dukungannya. Kalau sudah, terima kasih, mantap. Kita mulai kerja ya. Go. Parang satu. Jadi untuk kegiatan hari ini, guys, kita tuh lagi membersihkan ini, apa namanya? Duri-duri nih, guys. Karena kalau kita berdirikan tenda tidak bisa kalau ada duri-durinya nih. Jadi harus dibersihkan, guys. Ya.